الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز الحكيم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه. Kemudian sambungannya, lalu Buhairah mendekati Rasulullah dan berkata, "Aku ingin bertanya demi Lata dan Uzza." Lalu Rasulullah menjawab, "لا تسألني باللات والعزى، فوالله ما أبغضت," nah, itu أبغضت شيئا قط بغضهما. Nah, jadi kayak itu kisahnya awalnya. Semalam kisahnya terpotong lah, kita membaca manakib semalam lah. Jadi kisahnya kayak itu. Secara ringkasnya, umur 18 tahun, ada riwayat 9 tahun, ada riwayat 12 tahun, itu awal-awal Rasulullah berdagang ke Syam, membawa dagangan Abu Talib beserta rombongan orang banyak. Nah, kemudian sampai ke kota Busra, lalu istirahat di satu pohon, ngarannya adalah pohon Sahabi, ngaran semalam tu lah. Jadi sampai ke Busra, Yordania nih. Kemudian istirahat di bawah pohon Sahabi. Di dekat pohon Sahabi itu ada rumah pendeta, ngaran pendetanya adalah Buhaira. Kayak itu tah. Buhaira ini dari rumah memperhatikan ada awan yang selalu meiringi seorang pemuda, yaitu Rasulullah kisahnya. Nang umur 18 tahun di situ Rasulullah aja, nang lain tuha-tuha. Cuma awan ini meiringi pemuda ini. Berarti ujar Buhaira, ini sako nabi akhir zaman. Tanda-tandanya ada. Kenapa tanda-tandanya di mana? Benaung di bawah pohon Sahabi. Sebelumnya kadada nang benaung di situ. Tanda-tandanya pulang ke mana Rasulullah, di situ dinaungi awan. Berarti ini nabi akhir zaman, ujar Buhaira tadi, pendeta Buhaira. Ya, nah, akhirnya pendeta Buhaira tadi maundang rombongan Rasulullah untuk makan malam. Sebenarnya maundangnya ini karena Rasulullah jua pulang. Handak bepandir lawan seorang pemuda tadi, yaitu Rasulullah. Lalu ujar Buhaira, "Baik aku undang seberataan." Umbah diundang, malam nih, makanan, tatawaan, nang bebuhan nang kafilah tadi, bebuhan rombongan, dilihat oleh Buhaira, pemuda nang siang tadi kadada. Lalu ujar Buhaira, "Adalah lagi nang tatinggal lah?" "Kadada, kadada nang tatinggal nih, kami masukan seberataan sudah," jar. Jar Buhaira, "Nang kenanakan tadi pang mana kenanakan? Ada ku melihat tadi kenanakan lawan ikam, seorang pemuda." "Oh, ada, anu, inya anu supan bakumpul lawan bebuhan nang tuha-tuha. Karena bebuhan kami ini tuha-tuha. Jadi inya supan bakumpul, jadi inya tukang jaga barang aja." Nah, itu kisahnya. Lalu ujar Buhaira, "Coba pang kiawakan masuk, suruh masuk di sini, nanya, anu, suruh makan baimbai kita, kasihan inya menjaga, napa ngarannya nih, menjaga kambing, kasihan." Ya, nah, akhirnya jamaah nang ini sudah tuntungan makanan, Rasulullah masuk. Jadi Rasulullah belum makan lagi, nang jamaah ini sudah makanan lalu keluaran. Nah, waktu makan itu, pendeta Buhaira pian mendekati Rasulullah. Lalu ujar pendeta Buhaira, "Aku ingin bertanya demi Lata dan Uzza." Nya Lata dan Uzza itu berhala bahari. Ngarannya Lata dan berhala Uzza. Jadi berhala Lata, berhala Uzza. "Demi Lata dan Uzza." Ini bersumpah itu dengan membawa ngaran Tuhannya nih. Lalu dijawab oleh Rasulullah, napa jar Nabi? "لا تسألني باللات والعزى." Jangan ikam menanya akan daku dengan nama Lata dan nama Uzza. Ikam jangan betakon lawan aku membawa ngaran Lata dan Uzza. Fawallah, demi Allah, ma abghadtu, tiadalah senang apa, tiada apa ngarannya, tiada sarek aku, tiada marah aku syai'an akan sesuatu qattu selama-lamanya, baghdahuma, seperti marah dengan Lata dan Uzza. Bahasa kitanya kayak ini, demi Allah, aku kada senang lalu amun orang ada besumpah Lata dan Uzza. Ujar pendeta tadi, demi Lata dan demi Uzza. Ujar Rasulullah, demi Allah, aku kada himung bila ada orang besumpah Lata dan Uzza. Jadi jar Nabi, kayak ini aja sudah nah, maka tanyalah sesuatu yang nampak bagi engkau. Kayak ini aja sudah. Bahasa kita wahininya, to the point aja sudah nah. Handak betakon apa gerang pian? Lalu bertanya ia tentang sifat-sifat dan kelakuan Rasulullah. Dan ia melihat di belakang Rasulullah ada tanda nubuwah. Yang ngarannya napa? Khatamun nubuwah di belakang Rasulullah tuh. Apa tuh ada syairnya? Baina katifaihi alamah, baina katifaihi alamah, khatimar rusulil kiram, khatimar rusulil kiram. Baina katifaihi alamah. Di antara dua balikat Nabi itu ada tanda, yaitu khatamun nubuwah. Nah, itu bagus tuh pian tuh nukar khatamun nubuwah atau cari aja pian di Google. Banyak aja khatamun nubuwah. Nah, itu banyak aja tuh gambar-gambarnya. Andak di mana? Andak di rumah. Insya Allah tuh ada aja keberkahannya tuh. Itu tulisan di belakang Rasulullah tuh stempel kenabian. Jadi dilihat oleh anu apa tadi, pendeta Buhaira, ada khatamun nubuwah. Berarti ini nabi akhir zaman pulang nih tanda-tandanya nih. Lalu ia berkata kepada Abu Talib, ehonya kurang kan. Anu, ujar Buhaira lawan Abu Talib, bawa pulang anakmu ini karena ia an-nabiyul muntadhar, nabi nang ditunggu-tunggu. Bahkan bila melihat orang Yahudi, maka mereka akan membunuhnya. Nah, jadi ujar Buhaira, anu aja sudah, bawa bulik aja sudah anak kemanakan ikam nih. Kenapa? Amun ketahuan bebuhan Yahudi, bebuhan Nasrani, kena timbul kemanakan ikam nih bunuh orang. Kenapa? Karena kemanakan ikam nih nang ditunggu-tunggu. Kelahirannya nih nah ditunggu-tunggu, dibangkitkannya nih ditunggu-tunggu. Justru itu, apa ngarannya, bila kada ikam bawa bulik, aku khawatir kalau pena dibunuh bebuhan Yahudi. Supaya jangan ada nabi akhir zaman. Dalam kitab lain, inilah sambungannya tuh, tika situ sudah kitabnya tah. Dalam kitab lain kisahnya mendengar Abu Talib nang perkataan si Buhaira tadi. Ya, nah, ujar Abu Talib, napa, eh kakawanan, aku kada jadi bedagang. Aku kada apa-apa hidup susah. Nang penting nih Muhammad selamat. Kan amun kada bedagang nih rugi nih, rugi di ongkos, barangkali jualan kada payu karena kada bedagang. Jadi ujar Abu Talib, aku kada apa-apa, kada payu bejualan. Kada apa-apa miskin, nang penting Muhammad selamat. Nah, ini tanda Abu Talib itu sayang lawan Rasulullah. Nah, itu. Ada jua satu riwayat, anu, dagangan, ini satu riwayat nang lain lah. Anu, daganganku ikam bawakan kawa leh, aku bulik ke Mekah pulang. Ikam bawakan dagangan, aku bulik ke Mekah. Ada jua, cuma ngaran kawan nang membawakan, otomatis kan ada jatah jua gasan kawan. Artinya kada sebanyak nang sorang membawa jua kayak itu. Tapi nang rojihnya memang dagangan-dagangannya tuh dibawa seberataan ke Makkah, kada jadi tulakan. Nang lain melanjutakan, adapun Abu Talib lawan Rasulullah bebulik pulang. Nah, itu tah. Memang pian sakalinya telah setelah bebulik, ada rombongan Nasrani datang ke rumah Buhaira. Jadi ujar nang bebuhan Nasrani tadi, "Eh Buhaira, tadi ada nabi akhir zaman kah datang ke sini? Soalnya kami melihat tanda-tandanya ada nabi akhir zaman kah datang ke sini?" Ujar Buhaira, "Ada eh, cumanya bulik sudah." Ham, untung pian napa Abu Talib maasi lawan Buhaira tadi. Jakanya kada maasi, wah, sako napa yo? Dihadang urang sako pembulikan bisa dibunuh. Untung bebulik ke Makkah. Nah, itu tuh Rasulullah ujian Nabi tah. Kemudian nomor 5 pulang. Rasulullah berumur 25 tahun, ia membawa dagangan Khadijah. Nah, ini nang kedua kalinya nih. Umur 25 membawa dagangan Siti Khadijah. Dengan suruhan pamannya Abu Talib pergi ke Syam bersama gulamnya Khadijah. Gulamnya itu pembantunya Khadijah, yakni Maisarah. Dalam ilmu nahu, Maisarah itu adalah ta'nis bitta. Nah, itu tah, muannas dengan ta, Maisarah. Cuma ta'nis bitta ini bisa ngaran babinian, bisa ngaran lalakian. Maisarah itu, nang Maisarah di zaman Rasulullah, pembantunya Khadijah itu adalah lalakian. Ini rancak banar sudah kita membaca manakib Siti Khadijah nih lah. Itu lalakian sekalipun ngarannya model kaya babinian. Ulun tebaca di kitab kan, pian telah tebaca di kitab, apabila jar anak kaguguran. Nah, naujubillah pang lah. Sakit banar tuh hati ta. Cuma di mana ngarannya, di Maluka tadi ada ujar ulun, bilanya urang tuh lemah kandungan, bacaakan di pusat bini. Ya Hasiba, ya Hasiba, ya Hasiba. 11 kali. Ya Raqiba, ya Raqiba, ya Raqiba. 11 kali bacakan setiap hari. Insya Allah tah kuat napa, kandungan tadi kuatnya. Ada nang lemah kandungan kada kawa begerak sedikit aja keguguran. Nah, tapi ada kita bacaannya sudah nih, dapat oleh-oleh malam ini, ya Hasiba, ya Hasiba, ya Hasiba, ya Raqiba, ya Raqiba, ya Raqiba. Tuh tiupakan ke pusat bini nih lah. Cuma asal jangan nang taka bawah meniup nih lah. Nah, ketulahan banar ya. Jadi ya Hasib, siapa nang meniup guru jar lakinya, malah laki urang lah meniupakan ya lah, sangiti bininya banar ya. Nah, itu. Nah, cuma tadi syariatnya jua pulang, umah bebacaan itu jangan dibawa main bola ya lah, jangan. Nyata keguguran. Nah, kemudian pulang. Jadi apabila ada keguguran, daging nang keluar nih, itu sunnah aja dibari ngaran. Anu guru jar, maka daging kada bebentuk lagi dibari ngaran lah, ngaran lakian kah, ngaran bebinian kah. Jadi di kitab itu jar sunnah dibari ngaran nang cocok gasan lalakian dan cocok gasan bebinian. Yuk, ngaran apa-napa yuk nang cocok gasan lalakian, cocok gasan bebinian. Ya, di antaranya tadi Maisaroh. Napa lagi? Hamzah barangkali nih lah. Kan ada model, ada gasan lalakian, ada ngan bebinian. Tanda tangan, nah, tanda tangan kaya itu wara. Nah, itu tah coret-coret nang kaya itu wara. Siapa ngaran jar? Anu tanda tangan pian jar. Cukup aja sudah aja sidin. Siapa ngaran? Sanya Hamzah jar ya lah. Hamzah, angka Hamzah ya lah. Ada nang nah jar. Kaya itu wara nah, coretan nang kaya itu wara. Siapa ngaran? Alif sakalinya ya lah. Nah, bisa jua. Ada jua nah, no, baputar tanda tangan. Nah, itu baputar tanda tangan, siapa ngaran? Sanya Ulai jar. Ya lah. Ada jua nang kaya itu si Ulai. Jadi sunnah tuh kan. Kenapa jadi dibari ngaran? Karena Rasulullah berbangga dengan banyaknya umat, bahkan nang keguguran pun itu dibanggakan oleh Rasulullah jua, dihargai oleh Rasulullah jua. Jadi Rasulullah tuh berbangga dengan banyaknya umat. Fa inni mukasirum bikum bainal umam. Ujar Nabi, aku berbangga karena di antara bubuhan apa, umat-umat nang lain, aku nang pembanyaknya bisi umat. Fa inni mukasirum bikum bainal umam. Di antara umat-umat nang lain, aku berbangga dengan ikam. Jadi bila kita banyak bisi anak, bah, Rasulullah bangga banar lawan kita. Nah, jadi banyaki bisi anak nih lah. Nah, itu tah kanapa supaya Rasulullah bangga. Jangan bercita-cita bisi anak, aku seikung ini gin cukup jar, jangan. Nah, itu tah. Jadi bisi anak lima, enam, tujuh, ya Allah. Nah, itu tah. Kenapa? Berbangga, Rasulullah tuh berbangga dengan banyaknya bisi umat. Nah, itu. Nah, kemudian pulang. Nah, jadi tadi nang kaguguran pun dibanggakan Nabi jua. Artinya napa? Dihormati Rasulullah jua tah. Ulun pian ada terdapat di kitab tah. Guru ada jua nyampaiakan tah guru. Jadi bilanya tian itu jar ganjil tuh kuat biasanya. Tian ganjil. Tian berapa? 7. 7 bulan misalnya tuh kuat jar. Anaknya tuh keluar misalnya di 7 bulannya, ada nang 7 bulan keluar. Bayi napa ngarannya tah? Pri apa? Primatur. Lain primitif, lain lah tuh bubuhan hutan. Primatur. Hanya bayi itu bilanya keluar jar di bulan nang ganjil tuh al-witru qawi. Tapi bilanya keluar di bulan nang ganap itu dhaif pulang anak tuh. Ya nang perlu penanganan ya umur 8 bulan. Nah, itu tuh lemah tuh biasanya. Bilanya keluar pulang tuh 9 bulan. Nah, 9 bulan tuh kan ganjil kalo lah. Nah, tuh kuat am orang tak. Itu model kayak itu di kitab tuh, wallahu alam kenapa kata lah. Dan Maisarah apa tadi, dengan suruhan pamannya Abu Thalib pergi ke Syam membawa gulamnya Khadijah yakni Maisarah. Ini rancak banar sudah ulun kisahakan nih lah tentang kenapa Rasulullah jadi membawa dagangan Siti Khadijah. Nah, itu sudah jua tah. Dan Maisarah melihat keistimewaan Rasulullah. Kita ulangi nah, ya lah, ambil keberkahan kedua kali baca manakib nih ya lah. Jadinya tahu sambungan ini kada membaca jua di bawahnya, hanyar aja membaca, jadinya tahu kita baca manakib nang apa ngarannya malam Sabtu tadi. Jadi baca manakib pulang kita malam ini nih. Cuma bedanya malam Sabtu tadi bemakanan ya Allah. Nah, itu tuh. Malam Sabtu ini beminuman kita. Nah, jadi kisahnya nang kaya itu, ujar Abu Thalib, "Ayo pang Muhammad, ikam melamar bagawi kena lawan Khadijah." Ya nang Rasulullah melamar bagawi lawan Siti Khadijah. Jadi jar Siti Khadijah, "Ayo ja ikam bagawi. Cuma syaratnya dulu napa? Anu, jinakakan dulu onta ni nah sebagai ujiannya." Karena urang bahari itu bila belayar tuh pakai onta. Itu tah pakai onta. Nah, justru itu ikam harus bisa menjinakakan onta. Ini onta ni pian apa termasuk mu'ul. Nah, itu tah, onta ni termasuk mu'ul. Makanya di dalam kitab tuh makruh sembahyang di kandang onta. Tetapi jar kada makruh sembahyang di kandang kambing. Kita bisi kambing, lalu kita sembahyang di kandang kambing asal barasih aja lah. Nah, itu kada makruh. Tapi amun di kandang onta makruh. Kenapanya onta ni bisa menyocor. Pinggulunya tuh pang panjang ya lah. Ya nang bisa menyocor, bisa menampuh ke bahasa kitanya, tah makruh aja sembahyang di kandang onta. Jadi onta ni mah hamuk. Onta nang liar datangakan ke hadapan Rasulullah. Sakalinya napa haro onta tadi tunduk bahkan mencium batisnya Rasulullah. Nah, jar Siti Khadijah, berarti urang ni lain pada nang lain nih. Kenapa? Nang lainnya kada kawa menjinakakan onta kecuali Rasulullah. Nah, itu tah. Karena ya tadi jar ulun peribahasanya urang maambil opah lawan kita menaksi, otomatis kan kita tes dulu nih, bisalah mengganti ban. Karena ngaran di perjalanan bisa bocor ban, bisa malatus ban ya kalah. Nah, jadi bisalah mengganti ban, bisalah ini, bisalah itulah. Nah, kayak itu kayak apa seandainya motor mogok, itu kan harus dites tah. Kayak itu jua tadi onta tadi. Ringkas cerita, diterimalah Rasulullah membawa dagangan Siti Khadijah. Cuma ujar Siti Khadijah, "Ikamlah lawan Maisarah kena, budakku, pembantuku." Kenapa? Karena ikam kada tahu jalan ke Syam. Tadi kada sawat, kada sawat kalo lah. Bebulik kalo tadi. Bebulik kada sawat. Jadi otomatis biar separuh perjalanan jua, tapi kada sampai jua kayak itu nah. Jadi ikam dikawani Maisarah jadi penunggu jalan. Tetapi Siti Khadijah bepander lawan Maisarah lain. "Anu Maisarah lah, lihati bujur-bujur lah. Ini nah Muhammad ni nah. Apa-apa nang terjadi lawan Muhammad kisahakan lawan aku kena." Jadi mata-mata Siti Khadijah kayak itu tah. Dan Maisarah melihat keistimewaan Rasulullah dari awan yang menggiringnya dan khobar dari pendeta dan jujur di dalam berdagangnya dan tiada bersumpah dengan nama Lata dan Uzza. Ya. Ke Syam, onta, nah asli-aslinya pulang sampai ke Syam, lalu ngaran hanyar bedagang di pembelakangan, kada di pemukaan. Urang bedagang tuh kan pian lihat aja di pasar, nang talarang itu, tenda itu, nang talarang tuh di muka. Mun di belakang tuh sisa-sisa nang di muka aja lagi. Kenapa? Karena nang di muka tuh payu. Nah, adapun Rasulullah itu pembelakangan. Kenapa? Karena hanyar pang. Jar kita pemain hanyar ya nah, urang nang bedagang. Pemain hanyar pulang diisi anak buah kada, diisi apa ngarannya, langganan kadeda, nang dibawa banyak pulang. Sakalinya napa, Rasulullah nang pendahulunya habis dengan untung nang banyak. Itu tah, dengan untung nang banyak. Nah, kemudian sampai ke Mekah. Cuma sebelumnya nih kayak ini kisahnya. Sebelumnya itu kisahnya kayak ini. Di Mekah itu Ada ngarannya Yaumul Id, hari raya. Cuma maksud hari raya itu hari nang bakumpul seluruh bebinian di Masjidil Haram. Itu dahulu ada. Yaumul Id, hari nang bakumpul bebinian di Masjidil Haram. Lalu apa ngarannya? Ada bebuhan ahlul kitab, bebuhan Yahudi Nasrani bahabar, jar, nang tempat perkumpulan bebinian tadi, di kampung kita ini itu ada nang cagaran menjadi nabi akhir zaman. Ujar nang bebuhan pendeta nang ahlul kitab tadi, siapa nang hakun nah ikam menjadi firasyan lahu, menjadi tilam baginya. Arti menjadi tilam tuh ya istrinya. Jadi bini tuh kaya tilam. Di mana wajah sabahnya dirabahi, ya Allah. Nah itu tah. Siapa di antara ikam nang hakun menjadi firasyan lahu, tilam baginya? Siapa nang handak nah? Pas kisah Rasulullah melamar, Maisarah pulang napa tadi? Bakisah. Di mana kisahnya? Awan nang menaungi, rasa kadada uyuh perlayaran, tetamu pendeta dalam berjualan apa? Jujur, ya kalah. Onta nang jinak, kada mahamuk-hamuk, macam-macam tanda-tandanya. Ujar Siti Khadijah, berarti ini saku nang nabi akhir zaman. Nah itu tah, kita baca pulang. Dagangan Rasulullah lebih berdahulu habisnya daripada pedagang yang lainnya. Padahal Khadijah menyerahkan dengan dua onta, dua onta. Padahal biasanya Khadijah menyerahkan satu onta dari barang dagangannya bagi setiap yang menjualkannya. Siti Khadijah lawan pedagang nang lain satu onta aja, umbah lawan Rasulullah dua onta. Karena Khadijah sudah mengetahui akhlak dan kejujuran Rasulullah. Bahkan Khadijah merasa senang Rasulullah membawakan barang dagangannya. Karena Rasulullah itu digelar dengan Muhammad Al-Amin, pang, urangnya dipercaya. Siapa nang kada katuju lawan anak buah nang dipercaya? Kemudian, kawinnya Rasulullah dengan Khadijah. Nah, bakawinan am kita ya lah. Kisah kawin Rasulullah dengan Siti Khadijah. Setelah Rasulullah pulang ke Mekah dengan membawa untung yang besar kepada Khadijah, maka Siti Khadijah tambah senang dan manakala mendengar kisah Maisarah tentang keistimewaan Rasulullah, maka timbul mahabbah cinta Khadijah kepada Rasulullah. Jadi sampai ke Mekah dengan untung nang banyak. Bahkan pulang napa ujar ulun? Umbah sampai ke Mekah, langsung antar duit bos. Nah bos, nah duit pian, ulun belum menyintak lagi lah. Nah, jar Siti Khadijah memang beda daripada nang lain. Kenapa? Karena nang lain bilanya datang begawi, ada nang sebulan dulu mahanjamakan duit bos. Ada nang di apa ngarannya, disintak badahulu gajian. Nah, gajianku sekian jar, sisanya julung ka bos. Kada, ada Rasulullah. Nah, nih keuntungannya seberataan, terserah ikam berapa memberi aku. Ham kaya itu tah. Tambah sayang ya Siti Khadijah. Ini ngarannya asbabul khitbah, asbabun nikah, sebab-sebab kawin. Yalah, sebab-sebab nikahnya, apa ngarannya, tiap-tiap seseorang itu beisi cerita hidup. Kenapa jadi takawin, ya ham gitu tah. Ada di antara kakawanan tah, kenapa jadi takawin ikam lawan bini ikam nih, bakaluarga kah? Kada. Bah pang, di mana jadi patuhnya? Ih, sakalinya ulun ni jar, anu, kulihan bini ulun ni di jembatan. Nah, ada nang kaya itu tah. Terdapat bini di jembatan, ya, asbabun nikahnya ngarannya. Adapun Siti Khadijah tadi berdagang, ya, kalau kisahnya nih. Ada ini di jembatan. Kenapa? Karena asrama ulun dahulu tuh di Sekumpul depan. Depot Abah Haji. Nah, dahulu, wahini kadada lagi Depot Abah Haji. Amun pian handak tahu, masuk apa, bila handak ka Sekumpul talah, lampu merah. Nah, ada jembatan, umbah lampu merah tuh ada jembatan, terus saja ada jembatan. Nah, di higa jembatan tuh dahulu asrama ulun. Nah, jadi kawan ini kenapa jadi terdapat di jembatan nih? Jadi bebiniannya ini datang ziarah ke Guru Sekumpul. Ini bebinian ini datang ziarah barangkali ke Abah Guru Sekumpul lah. Lalakiannya keluar dari asrama. Ini asrama ulun parak di situ. Jadi apa ada ditukar entah minyak lamak kan apakah, basalisihan. Melihat nang bejalan pena bungas membuliki. Ya Allah. Ya nah akhirnya terdapat di jembatan lah. Ya nah minta nomor HP. Ya nah akhirnya napa? Hubung behubungan harus jadi bini sekalinya. Ham itu ngarannya asbabul khitbah. Penyebab kawin. Ada jua pulang penyebab kawin napa? Gara-gara kempes ban. Ham ada jua gara-gara kempes ban. Ini pondokan ini nah pondokan. Tamat pang sudah sekolah, cuma gawian mengaji aja lagi. Jadi handak wadah guru barangkali maantas-antasi supaya apa ngarannya kada tapi jauh kaya itu nah, jalan-jalan apa jar? Jalan tikus kah? Maantas-antas, sakalinya waktu maantas ban sepeda kempes. Kada kawa kemana-mana nih. Ya nang akhirnya mengetok lawan rumah orang. Umbah mengetok lawan rumah orang dikaluari. Ampun rumah mengeluari. Kenapa? Anu adalah pian beisi kompaan ban. Ya hadang adalah maambilakan ada. Sakalinya pian umbah keluar anak sidin bebinian bungas pulang. Nang maantarakan kompaan ban tadi. Takajut pondokan. Ya Allah. Nang pamulaan urangnya tuha, nang ini mangaluari, oh bungas banar. Maka baucap pulang, nah kak, kompaannya uma disambat kaka pian bah. Takipai kitab, ya Allah, ada gambangan disambat kaka. Akhirnya pondokan tadi mangompa, ngompa. Tapacul anunya nang di ujungnya tuh kadada lagi napa kepalanya kah. Jadi asal betikin ke muka ucus saja tak kadada lagi kepalanya tuh gasan mangunci itu nah. Jadi cucukakan kompa apa ngarannya tapacul, tapaluh pondokan malihat nang babinian tadi nang halus tadi. Anu ka ai jar, anu biar ulun nang maingkuti, pian nang mangompaakan. Ujar kaya itu adalah artinya ulun nang maingkuti jar, pian nang mangompaakan. Haro sakalinya pian karindangan lawan babinian tadi. Ha, karindangan kena penyakit TBC, tekanan batin cinta, ya Allah. Kada nang tuberkulosis napa-napa itu kada pang, tekanan batin cinta karindangan. Iya nang membawai kuitan ta badatang, ham. Kenapa jadi badatang? Gara-gara kempes ban. Ada jua pulang di antaranya ta. Kenapa jadi badatang? Kenapa jadi takawin? Anu gara-gara salah sambung nomor. Anu tasalah, seharusnya 9 handak menelponi kawan, soalnya tapicik 8, tasambung kepada bebinian. Menyahuti pada basilah basasambungan, ya Allah. Nah itu taham gara-gara salah sambung nomor wara. Nah, kaya itu. Jadi kita kada tahu, ya lah kada tahu. Kaya pondokan nih, di manakah kawinnya kada tahu nih, wallahu alam kaya itu nah. Kenapa ikam takawin? Ih, sakalinya setiap malam Sabtu ke kampung biniannya. Nah, ya Allah, bisa jua kaya itu lah. Nah, kemudian napa lagi jar? Kawinnya Rasulullah dengan Khadijah. Jadi apa tadi? Anu di antara penyebab kenapa jadi Rasulullah kawin karena berdagang. Nah, itu tuh penyebab nang hebat nih lah, perdagangan. Ada nang tadi di jembatan atau kempes ban, ya Allah. Nah, itu ada nih hebat banar nih anunya kisah perjalanan hidup Rasulullah nih. Lalu Khadijah menawarkan akan dirinya. Mendengar tadi kisah-kisah Maisarah. Ah, jar-jar Siti Khadijah, berarti ini pang sakoni nabi akhir zaman. Awan nang menaungi, kadada rasa uyuh di perjalanan, tatamu lawan pandeta Nasturo, kada pernah menyambat Lata dan Uzza, jujur, ontanya tunduk pulang. Berarti ini sakoni? Ya, nah akhirnya lalu Khadijah menawarkan akan dirinya kepada Rasulullah. Cuma menawarkannya napa? Lewat Nafisah binti Umayyah. Kaya itu kalau di dalam manakib tah. Jadi Nafisah binti Umayyah nang anu, "Ai Muhammad, ikam handakkah lawan seorang perempuan nang akhlaknya baik, urangnya bijaksana, handakkah?" Ujar Nafisah binti Umayyah nih, jajaruman nih. Lalu ujar Rasulullah, "Siapa gerang?" Ujar Nafisah binti Umayyah, "Urang itu adalah Khadijah." Ujar Rasulullah, "Aku melihat akhlaknya Khadijah tuh luar biasa, urangnya cerdas." Nyata ai cerdas, ya Allah, nya pedagang pang. Ngaran pedagang tuh kada mungkin bongol-bongol pintar. Ya Allah, jadi jelas cerdas Siti Khadijah tah. Nah, ini pulang satu pelajaran apa? Satu pelajarannya, kada papa kawin lawan urang sugih. Kada papa kawin lawan urang sugih, tetapi nang penting urang sugihnya nang handak. Nah, itu telah nang penting urang sugihnya nang handak. Jangan seorang nang bakahandak. Anu, sepeda melawan misalnya motor, bah kada kawa. Jukung melawan kelotok, bah kada kawa. Petah anu belah dua jukung ya kalah. Tetapi amun kelotoknya nah handak membawa jukung, ayu ja. Ya lah, jangan belambat, ya lah, lakasi aja kaitu tah. Lakasi aja. Nah, jadi kada apa-apa urang apa kawin lawan urang sugih sorang susah, kada apa-apa kawin lawan urang sugih, nang penting urang sugihnya nang mahandaki sorang, jangan sorang nang bakahandak. Amun sorang nang bakahandak, kalau pina ditolak urang banar ya. Nah, itu. Lalu Rasulullah bermusyawarah dengan pamannya Abu Thalib dan paman-paman nang lain, maka keluarlah Abu Thalib dan Hamzah. Dan di kitab lain tuh kaitu pian pulang, Abu Thalib tuh mendatangi rumah Khadijah, "Eh Khadijah, bujuran garang ikam handak lawan anak kamanakanku, bujuran garang?" Ujar Siti Khadijah, "Bujuran." "Kada begayaan kalo, ikam kada begayaan kalo?" "Iih, kada begayaan, ulun bujuran." Ya, nah akhirnya napa? Datanglah Abu Thalib dan Hamzah dan tokoh-tokoh Makkah kepada ayah Khadijah. Bedatangnya lawan abahnya Khadijah. Siapa? Khuwailid bin Asad bin Abdul Uzza bin Qusay bin Kilab. Nah, di Kilab situlah bertemu dengan Rasulullah. Rasulullah pun ada beisi padatuan ngarannya Kilab. Sama nih, sama-sama padatuan. Padatuan Siti Khadijah Kilab, padatuan Rasulullah Kilab jua. Bedatang Rasulullah. Inya bebinian tuh jar lah, bebinian itu, bebinian talah, itu model kaya anu, kaya paku payung. Jadi bebinian tuh jar kaya model paku payung. Napa? Mahadang tukul jua. Yalah, mahadang tuh tukul. Siapa tukulnya? Ya nang bubuhan lalakian pondokan nah ya lah tukulnya nah ya lah. Nah, jadi kaya apa aja bungasnya bebinian itu pasti mahadang tukul. Nah, itu tah pasti mahadang lalakian badatang kaya apa aja bungasnya bebinian. Ya ada binian ditakoni, "Oh loh, kenapa ikam belum kawin aja lagi?" Jar bebinian, "Napa kaya apa handak kawin nang bedatang kadeda, ha, inya mahadangi nang bedatang." Makanya nang bujang lakasi bedatang ya kalah. Nah, itu. Tetapi pulang lalakian ini jadi kena-kena aja bedatang, kenapa gerang? Kada beduit diulang nih lah. Nah, itu tah. Jadi kenapa bebinian kada kawin? Karena kadeda nang bedatang. Kenapa lakian kadeda nang bedatang? Karena duit kadeda. Kesimpulannya napa? Jujuran tuh jangan tapi larang, nyaman kawa pondokan bedatang. Nah, itu tah, kaya itu tah kesimpulannya tajar. Jangan tapi larang. Nah, itu. Ujar urang tuha bahari, jujuran larang jar sidin pasti habis. Nah, itu tah, jujuran larang tah ya habis ja jua pulang. Ada nang kada cukup. Jujuran murah, jujuran murah, insya Allah beberkah jar kaya itu. Ujar urang bahari tah. Jujuran larang jar sidin pasti habis jua. Kaya apa aja pian larangnya jujur, ada nang 100 juta, itu pasti habis jua kena sewa ini, sewa ini, sewa ini. Ada nang tautang, ada nang kada balik modal. Kenapa kada balik modal yo? Karena bakakawinan botangan, rencana napa? Rencana kena amplop urang diunting, sakalinya harinya ujan. Iya am, sudah kada nang datangnya am, paksa nah, anu apa ngarannya, minum Pramek lima bigi, iya kalah, supaya mau guring, mau kepala kadada amplop. Nah, jadi nang sedang-sedang aja tah, semampunya aja. Mun kawa kita jangan beutang. Acara napa kah, acara apa kah, ayolah semampunya aja tah kita, jangan beutang. Anu jar, mampunya jar makan iwaknya intalu aja, ya kada apa-apa, intalu aja. Mampunya jar nukar ayam seikung aja, ya kada apa-apa, ayam seikung aja iwaknya. Jadi olah sup. Repeh-repeh ayamnya nitu nah, ya kalah, undang sakampungan, banyaki banyunya, ya kalah, kuahnya banyaki kaya itu tah. Jadi ja juanya, jadi ja jua. Nah, ada pian nang datang ke pengantin tuh ada nang sudah makan jua urang, apalagi tapaimbai banyak pengantin dah lah. Nah, kemudian napa lagi jar? Maka terdengar apa tadi? Manakala Rasulullah berkawin dengan Khadijah, itu jujuran pian. Jujuran Rasulullah dengan Khadijah ada tiga kaul. Ada nang mamadahakan 20 onta. Jadi jujuran Rasulullah tuh larang lah, 20 onta. Nya kaya ini pian di bab fikih nih lah, kita pending dulu di situ. Di bab fikih itu ada ngarannya babul ibadat. Di dalam i'anah, di dalam bajuri itu ada ngarannya babul ibadat. Bab baibadat nomor 1 tah. Ini susunan hidup nih lah. Mudahan kita maatur anak nang kaya ini nah. Jadi nomor satu ada babul ibadat. Ibadat tu napa? Ilmu lawan amal. Artinya napa yo? Pamulaan anak kita itu kita suruhakan nuntut ilmu dulu, kita sekolahkan sampai alim. Nah itu tah, kita sekolahan sampai alim. Babul ibadat ngarannya. Ada ini kawin, bailmu ja kada. Ya nang bacaan mandi wajib kada bisa tah. Berapa jar rukun mandi wajib? Oh, rukun mandi wajib tiga ujar nang lakiannya. Napa? Gayung jar, sabun, sampo jar, ya Allah. Karena kada bailmu. Jadi sebelum kawin tuh babul ibadat dulu kita beresakan. Sekolahkan ke agama dulu. Bacaan mandi wajib kada tahu. Anu, apa ngarannya, ujar nang bini neh. Abahnya, napa bacaan mandi wajib? Nang laki ni bongol jua. Jadi nang laki, bini ni batakon, berarti bini ni kada tahu. Bini kada tahu berarti bini bongol. Bini bongol berarti kawa dibongoli. Kaya itu tuh lah kaidahnya nih lah, kaya itu tuh kaidahnya ya. Nang jar laki napa? Nah, bacaan mandi wajib dangarakan lah. Napa Allahumma laka sumtu ja ham, kaya itu tuh. Allahumma laka sumtu. Ujar nang bini, nah, pian salah abahnya ai. Nah, itu tuh, ujar pian Allahumma laka sumtu, lain nang itu. Nah, ya am jar laki nih, ditesnya am aku. Apa bacaannya? Soalnya Allahu Akbar kabiro jar. Pulang dah lah. Datang mintuha. Datang mintuha. Napa nang ditumbulakan? Ujar laki ulun bacaan mandi wajib Allahumma laka sumtu, ujar ulun Allahu Akbar kabiro. Ikam bongol badadua jar mintuha. Nah, itu nang bujurnya napa? Nawaitu sauma godin. Ya, pulang ya lah. Sama bongol sarumahan ya lah. Jadi kita jangan sampai anak kita tuh ya tadi jahil masalah ilmu agama. Jadi nomor satu dulu kita turuti ilmu fikih. Kitab fikih itu terbahagi empat. Nomor satu babul ibadat. Tuntung nuntut ilmu. Hanyar beluncat pulang ke babul muamalat. Lihati ja di dalam fikih babul muamalat. Napa? Dilajari begawi. Tapi ini ulun mahayal lah, ulun bisi anak lalakian. Pian barangkali bisi anak jua lalakian. Napa kita mahayalnya yo? Sekolahakan anak kita sampai alim. Tetapi pulang sambil inya sekolah, sambil kita olahakan usaha gasan inya. Nah, ini usaha nih gasan aku, ini usaha aku pang nang maurusnya jua. Cuma kena gasan anakku. Jadi inya tamat sekolah itu tinggal menarusakan usahanya aja lagi. Jadi babul muamalatnya tuh sudah beres. Urangnya alim, di samping alim pulang, lalakiannya nitu sugih pulang, bah. Cacingan babinian kada handak. Hei, bujuran, ya lah. Nah, itu tah cacingan babinian kada handak, kenapa? Ni abahnya ni pintar maatur, sekolahakan, kemana kah, ke Hadramaut kah, ke Mesir kah disekolahkan. Cuma sambil diolahakan usaha gasan anak. Ini sambil diolahkan usaha gasan anak. Jadi ketika anak tuntung sekolah, tamat sekolah, nah, nak, ini perusahaan ikam. Oh, mahayal kaya itu nih. Tuh nak lah, ada kalo tuh nah, anu apa ngarannya nih, anu pom bensin. Nah, tuh ampun urang jar, ya Allah. Nah, itu tah. Nah, pom bensin itu nak kaya jalanakan ikam. Oh, mah kada gagampangan. Calon minantu himung. Tersenyum minantu, wanita burit-burit tersenyum, ya Allah. Kada gampangan napa, lakiannya alim, sugih pulang bae. Ya Allah, itu idaman, ya Allah, idaman seluruh wanita. Nah, kaya itu adalah babul muamalat. Ada kita nih terkadang napa? Babul ibadat langsung meluncat ke babul munakahat. Jadi babul ibadat nomor satu, babul muamalat nomor dua, babul munakahat nomor tiga, kisah kawin. Ada kita terkadang kaya ini tamat sekolah langsung kawin. Ya nang seadanya tuh lawan bini, sabarlah umanya lah, jangan kaya itu tah. Lalakiannya kada bisa begawi kaya itu. Jadi perlu jua nih di pondok kita lajari tentang apa, wirausaha kah? Nah, itu wirausaha. Di bulan Oktober nih, insya Allah nih, ulun ada mamasan apa ngarannya, apa model kolam kah, nila. Itu mayu sekitar 1000 iwak untuk pemulaan. Jadi bulan Oktober nih, jadi santri kawa belajar. Jadinya kena tamat sekolah, ada kebisaan maanu iwak. Nah, jadi maanu iwak sambil buka pengajian kan, kaya itu tah, model kaya itu tah lah. Sambil berternak iwak. Nah, itu. Ada pian urang luar biasa jua tuh. Luar biasa di mana? Ini urang sugih, Bang. Jadi apa ngarannya, rumah urang nih apa ngarannya, ganal. Sakalinya di atasnya ada sarang walet. Wah, ulun hebat banar urang nih ada sarang walet. Lihati belakangnya pulang ada kolam iwak. Bukan kolam iwak, kolam iwak ya, ada kolam iwak. Di atas kolam iwak tu pulang ada anu, ada napa ngarannya, kandang ayam. Artinya tahi ayam gugur ke iwak, ya Allah. Kaya itu tuh lah, kada ngalih lagi memberi makan iwak kan kaya itu tuh. Antik jua nih julun hang. Dasar cerdas, cerdas. Jadi jar nang urang nih, nyata ai cerdas, jarnya beduit pang. Bujur pang ya lah, nya duit tu nang maulah pintar. Nya kita nih terkadang banyak banar hayalan, handak ini, handak ini, tapi duitnya kadeda. Nah itu, tapi duitnya kadeda. Ya, ada undangan tuh lah seluruh pondok pesantren nang mempunyai lahan, di antaranya pondok pesantren anu ampun ulun nih nang diundang, ulun nang datang jua tah. Di situ dilajari tentang beusaha, dilajari tentang beusaha, pokoknya usaha ini, usaha ini, usaha ini. Jadi ujar pimpinan pondok nang lain, kami insya Allah tepikir aja sudah handak usaha ini, usaha ini, nang kada tepikir tuh duitnya kaya apa gitu tuh. Bujur jua. Ini bisa banar menjelasakan kena pian bagus usaha ini, kena pian bagus bekebun ini, kena pian bagus beternak ini. Itu sudah tepikir di otak. Cuma duitnya nang kadeda, ya Allah, seharusnya itu nang dianggarakan. Nah, gasan pondok sini, nah, misalnya 50 juta gasan behingu iwak. Nah, kaya nyaman nang kaya itu tabuka pemikiran. Ada ini napa baanu iwak, bahanu sapi, itu tapikir aja sudah di pikiran ulun, ya Allah. Cuma duitnya nih nang kadeda, ya Allah. Jakanya guru ai jar pian baulah sarang walet, sudah tapikir, ya Allah. Nah, itu tah duitnya nang kadeda lagi kaytu nah. Tapi mudahan ada kena lah. Nah, itu tuh. Nah, kemudian ulang, apa lagi jar? Nah, jadi tadi Rasulullah tadi lah, anu apa ngarannya, jujuran 20 onta. Ini Rasulullah kaya itu. Nabi Muhammad tuh kan badagang tuh, imbah badagang hanyar kawin, babul muamalat dulu hanyar babul munakahat. Jadi jujuran Nabi 20 onta, anggaplah harga onta misalnya, ulun kada tahu jua, anggaplah 30 juta kali 20 berarti berapa tuh? 30 juta harga onta misalnya tah. Kali 20 ikung onta, berarti jujuran Nabi berapa? 600 juta. Yuk, urang sugih mana nang jujuran 600 juta pian? Raffi Ahmad berapa jujurannya? Itu lah. Kan bubuhan sultan-sultan nih lah. Rasulullah 600 juta. Itu nomor satu. Nomor dua, ada nang mamadahakan jujuran Rasulullah itu 12 uqiyah. Uqiyah emas, 12 uqiyah. Satu uqiyah sama dengan 7 dinar. Nya dinar tuh duit bahari. Dinar tuh duit dari emas. Dirham duit dari perak. Dinar, nar, nar, neraka. Dirham, ham, ham, duka cita. Artinya bilanya cinta lawan dinar, siap-siap masuk neraka. Bila cinta lawan dirham, siap-siap duka cita. Cinta lawan dinar, siap-siap masuk neraka. Nah, duit tuh kaya itu, dinar lawan dirham. Jadi satu uqiyah berapa tadi? 7 dinar. Satu dinar, satu dinarnya pulang nih, sama dengan 4 gram emas. Sama dengan 4 gram emas. Coba ulun lah pakai kalkulator nah, ilmu Jepang. Ya Allah. Coba kita kaliakan. 12 kali 7 berapa? Hah? Pian guru bakalkulator jar. Ya mencari kalkulatornya nah. Ya Allah. Nah lah, supaya tahu kita nah lah. 12 kali berapa? Kali tuh 7 sama dengan 48. Pian unggutakan aja gin. Kemudian kali pulang 4. 48 kali 4 berarti berapa? 336 gram. Itu jujuran Rasulullah. 336 gram. Jadi jujuran Rasulullah tuh kaul nang kedua 336 gram. Wahini berapa segramnya? Berapa? Delapan setengah. Kita kaliakan delapan setengah. Handak nyaman tuh mangalikan sejuta aja gin. Ya Allah, nyaman 336 juta, ya Allah. Kan kaya itu tah. Ini kali delapan setengah lah. Kita kaliakan delapan setengah berapa yuk? Kali, adang dulu mana? Kali 850.000. Berarti 850, nah, labihan nolnya. 285 juta. Mun kali sejuta tadi napa julun? 336 juta. Ini kali 850 berarti 285 juta 600 ribu. Itu jujuran Rasulullah. Itu kaul nang kedua. Kaul nang ketiga, ada ulama menggabung di antara kaul pertama dan kedua. Berarti tadi 600 juta tambah, anggaplah 300 juta. Berapa tuh berarti? 900 juta. Nah, itu tuh hampir 1 miliar. Ya lah, 600 juta tambah, anggaplah tadi dibulatakan 300 juta, 900 juta junjungan Rasulullah, hampir 1 miliar. Kemudian pulang resep apa, resepsinya, ya lah, dua ikung onta pulang. Nah, itu tuh jujuran Rasulullah. Berkawin dengan Khadijah, maka terdengar suara yang tidak bagus didengar oleh Khadijah dari mulut-mulut orang yang hasad. Di antaranya Abu Jahal nang pokal banar nih menyambati. Nya Abu Jahal nih pian padahal handak lawan Khadijah. Cuma Siti Khadijah kada menerima. Anu ngarannya kita cinta ditolak. Sakalinya Siti Khadijah handak lawan Nabi Muhammad. Ya nang sarik banar Abu Jahal lawan Nabi Muhammad. Muhammad orang yang fakir mengawini perempuan yang paling kaya, maka senang Khadijah dengan miskinnya Muhammad. Lalu Khadijah mengumpulkan seluruh pemuka Arab untuk dijamunya, kemudian ia berkata, "Inna jami'a ma amliku li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa radiya bi faqri," bahwasanya seluruh apa nang kumiliki itu gasan Muhammad, ujar Siti Khadijah, dan mudah-mudahan ia ridho bi faqri, dengan kepakiranku. Jadi sekarang aku miskin, Muhammad nang sugih. Bujur, ujar Siti Khadijah. Jadi kuumumakan seberataan, napa nih handak menyelamatakan nih, ayo, menyelamatakan kehormatan laki nih. Ini luar biasa bisi bini nang kaya ini. Kada handak laki sorang dihinakan urang. Ada ini terkadang bebinian nih, gara-gara sorang laki sorang dihinakan urang. Napa? Menyebarkan anu aib laki di Facebook, menyebarkan aib laki di WA, ya lah. Lalu urang tahu, oh, urang lakinya kaya itu kah? Nah, ini ngarannya bini nang kada kawa menutupi aib laki ngarannya. Padahal laki bini itu kan kaya pakaian. Laki menutupi aib bini, bini menutupi aib laki, kaya itu tah. Maka tidak ada lagi suara yang sumbang didangarnya. Seluruh harta gasan Muhammad. Sekarang ujar Siti Khadijah, aku nang miskin pulang, Muhammad nang sugih pulang. Ya, pada kadada suara sumbang lagi ya. Nah, itu tah. Nah, barangkali nang bisa ulun sampaikan, saya minta ampun, minta halal, minta ridho dunia akhirat. Mudahan ada berkahnya. Nah, kemudian ada permintaan daripada beberapa orang tadi lah. Malam esok itu kan haul Guru Bangil tah. Nah, jadi insya Allah kena malam Sabtu dudi kita membaca manakib Guru Bangil kah, sedikit kena kita betahlil, menghadiahi Guru Bangil, artinya mudahan kita mendapatkan keberkahan sidin. Karena Guru Bangil ini adalah perguruan daripada Abah Guru Sekumpul. Nah, lalu kita memperingati haul sidin, insya Allah Abah Guru Sekumpul himung kenapa perguruan sidin dikenang, perguruan sidin dihauli. Jadi insya Allah malam Sabtu akan datang kita betahlil, bilanya anu ada sempat membaca manakib apa ngarannya, Guru Bangil, insya Allah lah mudahan panjang umur, sehat badan, murah rezeki. Ala hadhihi niyah wa kulli niyatin shalih wa ila hadratin Nabi, al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Minta ampun, minta halal, minta ridho dunia akhirat. Taqabbalallahu minkum.